Ulun betakun doa samud mustajab apa kada? Jawab. Ini jangan membahas bahasa samud, jangan. Terus membahas bahasa samud dosa kita. Ulun betakun doa samud mustajab apa kada? Doa orang nang kada berdosa mustajab apa kada? Hah? Makanya hari Asyura disuruh anak-anak yatim pian naik saksi asyhadu an la ilaha illallah, pian mengaku naik saksi bahwa tidak Tuhan yang disembah dengan sebenarnya hanya Allah, tapi pian kada melihat, berarti persaksian kita batal, berarti syahadat kita batal. Makanya dalam lafaz asyhadu di situ ada musyahadah. Kita melihat Allah dengan mata kepala kada kawa, karena apa? Begitu dekat Allah, wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Allah berikan contoh. Di sini kita melihat pakai bola mata, kelopak mata. Adakah di antara kita yang melihat mata kita sorangan? Lanjutan dari pelajaran kita setengah bulan yang telah lalu tentang kelompok yang kedua yang disebut dengan kelompok Kharijiyah, yang mereka terbahagi berbagai macam kelompok. Di antara mereka dan setengahnya mereka itu adalah i'tiqadnya bahwa Allah Ta'ala mengampuni akan dosa syirik. Maka i'tiqad ini kufur, karena firman Allah Ta'ala, Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, yakni bahwasanya Allah Ta'ala tiada mengampuni akan dosa syirik, yakni kufur, dan mengampuni ia akan dosa yang lain daripadanya bagi barang siapa yang dikehendakinya. Kelompok Kharijiyah ini meyakini bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni akan dosa syirik, sedangkan Allah menegaskan dalam Al-Qur'anul Karim orang syirik itu kada diampuni oleh Allah, dan Allah mengampuni dosa-dosa yang lain. Lalu pertanyaannya, kayak apa ketika kita telah melakukan kesyirikan? Itu salah satu caranya adalah mengucap syahadat bahasa, ucap syahadat bahasa, istighfar, minta ampun. Alhamdulillah kalau kita ini jarang nang menyembah berhala, ya lah. Tetapi kadangkala ada sebahagian saudara-saudari kita yang diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keimanan. Kada sedikit di antara muslimin, muslimat, mukminin, mukminat, lelakian, babinian yang mereka diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam agamanya. Apa contohnya? Di antara mereka ada yang diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keimanan, hanya gara-gara percintaan rela melepaskan keimanan. Kada sedikit nih maras bin. Makanya hati-hati dalam masalah akidah. Kada ada istilah bersamaan. Kita tetap berakidah Islam, iman kepada Rasulullah, kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nya gara-gara cinta I love you berinting ya ho, I love you full, hakun bebelah belimbah pada agama. Ni ulun banyak menemukan kasusnya yang kasihan bebinian nang kasihan beri maras lagi. Nya tekniknya kayak ini. Jarnya, ujar lakiannya, aku 4 agama ikam Islamnya tak kena dibawanya oleh lakiannya tadi ke agama inya. Nah jarnya, karena aku sudah 4 agama ikam, kita BSI pulang 4 agama kok. Nah hendak beindah katanya sudah cinta ya kala udah terasai lato-lato. Nah berikit lato-latonya gue betagar. Kada beindah ya tadi pang. Ya ini ngarannya apabila cinta sudah melekat, tahi kucing rasa itu pian coklat. Oh kada hendak kayu lon, kada hendak rasa tetap aja juga rasanya gitu. Nah ini kejadian ada beberapa orang nang ulun temui nang kayak ini. Kayaknya hati-hati benar. Na'udzubillahi summa na'udzubillah. Jangan sampai kita kufur
hanya min umuri dunia. Nah ini nang musibah, nang sabujur-bujurannya musibah. Kalau kita garing, banyak nang lebih garing pada kita, ya kah? Kalau kita miskin, jauh lebih banyak dari orang yang lebih miskin dari kita. Kalau kita banyak pikiran, lebih banyak lagi orang yang kepalanya besamut. Misalnya pun namanya orang kepala besamut lah, adalah begul hebang kepalanya. Kita sakit hati ditolak cintanya, banyak lagi nang gila gara-gara cinta. Maka dengan cara memandang yang demikian, inilah salah satu pandangan orang-orang yang beriman kepada Allah. Begitu banyak dia mempunyai masalah, musibah, ujian, penyakit, tapi dia masih bisa tersenyum. Apa jawabannya? Aku bersyukur Allah hanya menguji aku daripada min umuri dunia, daripada perkara-perkara dunia. Aku bersyukur aku masih punya keimanan kepada Allah. Apalah gunanya harta yang banyak, keturunan yang banyak, pangkat yang tinggi, banyak yang dimiliki, tetapi kalau kita diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keimanan, apa gunanya? Ketika meninggal dunia, ujar mungkar nakir, marabbuka, hadang mungkar nakir, aku mbuh duit, hadangi aku mbuh sumangka banyak. Kawa marabbuka, wah hadangi mungkar nakir, aku mantre tatap ay dihajarnya oleh mungkar nakir. Kada kawa. Inilah keimanan. Pian kedusah bujur-bujur merasakan sakaratul maut, merasakan bujur-bujur kita di dalam kubur. Coba pian rasailah kena mau hendak nih awan guru ai na. Guru ai lah. Jadi kena guru ai lampu pajahi. Ya lah. Jadi kawan tuh di kapan nih guru ai nah. Lah kapur barusi. Ya lah. Nah, bakapan tutup pian baca Yasin, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mau nak merasain nang kayak ini, isok bisa kapidadaan. Bayangkan aja nah, seandainya kita lagi berabah di kapan, dibacakan Yasin, dijikirakan, kayak apa rasanya? Allah, Allah. Kayak apa rasanya? Belum kita mendapatkan pertanyaan mungkar nangkir. Allahu akbar. Yang ini insya Allah kita berkuat, jangan sampai murtad. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Makanya kita berdoa mudahan mati beriman, husnul khatimah, masuk surga bi ghairi hisab. Amin. Itu doa nang jangan ditinggal. Kenapa? Karena amun mati kada beriman nah. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Syirik ini terbahagi berbagai macam. Kalau secara garis besarnya ada syirik jali, ada syirik khafi, syirik nang nampak. Ada syirik khafi. Syirik nang nampak nih banyak kan. Aku cakanya kada lakiku membagi makan nih, aku kelaparan. Jawabannya banyaknya pak orang kada belaki, hidup hak lama lagi awaknya. Ya kakak dah kah? Hah? Jangan bila tak ucap nang kayak itu, nah bahaya nih. Bahaya. Untung kama aku baisian anak-anakku maungku sisa ben bulan. Hati-hati kalau kita bawa tak ke dalam-dalam. Mulut boleh berucap alhamdulillah, terima kasih banyak abahnya lah pian memberi ulun, manapakani ulun saban hari. Muntung berucap disuruh nang kayak itu berterima kasih. Alhamdulillah ulun akan layani pian. Ulun akan setia lawan pian. Karena pian telah memberikan nafkah lawan ulun. Dalam hati ingati Allah. Jangan tak dalam-dalam, bahaya. Kebanyakan mayit itu di dalam kubur ketika diletakkan wajahnya menghadap kiblat, kemudian berpaling wajahnya membelakangi kiblah. Karena apa? Karena mereka khawatir min umuri rizki, daripada perkara-perkara rizki, kada yakin dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka jangan sampai gara-gara rezeki ini keimanan kita tergadai. Nang banyak syirik khafi. Nah, tak masuk di situ riya, tak masuk mengakui diri. Kita buka tunggal di kita.
kita wajib mempelajari tauhid dan mempunyai i'tiqad. Di antara i'tiqad orang-orang ahli tauhid, jalan tauhid dulu lah. Nang dalam masuk dalam asyhadu an la ilaha illallah, aku bersaksi bahwa tiada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya hanya Allah. Itu terjemahan bagi orang nang hanyar be-Islam. Maka terjemahan bagi orang-orang yang sudah lawas hidup, ubah asyhadu an la ilaha illallah yang dahulu artinya aku bersaksi tiada Tuhan yang disembah hanya Allah, itu naikakan. Pertama asyhadu, aku bersaksi. Bila orang jadi saksi itu melihat apa kada? Guru AA jadi saksi nikah, syaratnya melihat apa kada lawan pengantinnya? Melihat apa kada guru? Sah kapian dalam kamar nang nikah di luar, siapa saksinya? Guru AA. Kada melihat salah guru. Melihat kada, mendengar kada salah. Kada sah. Guru sarwani kawin misalnya, ya kala. Kada melihat, kada sah kala. Atau kai nikah misalnya, ya kala. Intarilah kai lah. Ya kala. Saksinya berdua guru sarwani dan guru AA kada melihat, nang menikahkan Habib misalnya, sah lah. Kada sah, berarti batal saksinya. Orang yang jadi saksi di persidangan, ujar hakim, saudara saksi, apakah anda melihat kejadian yang terjadi yang dialami oleh korban? Maaf pak hakim, ya, saya kada melihat. Sahlah saksinya. Kada sah, batal. Pian naik saksi asyhadu an la ilaha illallah, pian mengaku naik saksi bahwa tidak Tuhan yang disembah dengan sebenarnya hanya Allah, tapi pian kada melihat, berarti persaksian kita batal, berarti syahadat kita batal. Makanya dalam lafaz asyhadu di situ ada musyahadah. Kita melihat Allah dengan mata kepala kada kawa. Karena apa? Begitu dekat Allah, wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Allah berikan contoh. Di sini kita melihat pakai bola mata, kelopak mata. Adakah di antara kita nang melihat mata kita sorangan? Ini bulu mata kelihatan lah. Kening pian kelihatan lah. Kau lah guru sari maiti kening pian. Semakin kau kejar kau semakin lari. Wah, itu kening mah kada kawa. Kaning ini kada kawa. Bulu mata kada kawa. Bola mata kita kada kawa melihat. Kenapa? Kaparakan. Kenapa mata kita tak bisa melihat zat Allah? Itu pertama kelemahan kita, dan Allah dekat dengan kita. Dekatnya dengan apa? Dekat dengan kudrahnya Allah, kekuasaan Allah, iradahnya Allah, ilmunya Allah, hayatnya Allah, sama'nya Allah, basarnya Allah, kalamnya Allah. Disinilah kalau orang dalam tauhid duduknya jalan sifat 7. Sifat 7. Lalu kalau kita hendak melihat kening kita, bulu mata kita, bentuk mata kita, itu baca ramin. Maka Allah menegaskan tafakkaru fi khalqillah wa la tafakkaru fil khaliq. Berpikirlah kalian, bertafakkurlah kalian pada makhluk-makhluknya Allah. Apa yang Allah Ta'ala ciptakan, perhatikan, tafakkurkan, musyahadahkan. Jangan memikirkan tentang zatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang mampu, itu sudah diuji, dicoba oleh Nabiullah Musa alaihi salam. Apa kurangnya Nabi Musa? Nabi Musa itu bila sangit sidin, bila berdiri bulu awak sini tambus baju kan, bulunya aja karas. Di sini ada kadang karas bulu, lamah bulu beretaan kita ngene sidin tenang merinding, bulu tambus nih, pakaian tambus. Itu Nabi Musa sekali menampar orang mati. Sekali nampar orang mati, cakanya kita bisa nih ilmu nang ini menampar hari-hari aja. Lalu berhari kawan melampahkan tamparan Nabi Musa, ulun saksinya. Ulun 4 jam melampahkan 41 malam guru begenggem kayaknya. Ai melampahkan itu pian lungoy rambut, nya panas. Tuntung 41 malam nampar gedang. Bak, tampar gedang oleh kawan. Malam menampar, isuk gedangnya rabeh layu. Untuk namanya pukulan Nabi Musa. Ulun kada gedang nun hantam.
nangka orang naon hantam. Layo juga nyaman minta nangkanya. Nyasal behari nangka siapakah dihentam behari. Nah itu kayak apa lagi kurangnya Nabi Musa nih, pukulan Nabi Musa nih ini bilanya dihembetakan lawan kekanakan ya marap dingin mah panas dingin tuh kekanakan kelapak rajin bahaya tuh. Pingsan Nabi Musa, nah pada sanggup loh. Nah apalagi kita, lalu beceramin kita dengan berkah beceramin kelihatan kaning kelihatan muha kita. Artinya apa? Dunia dan alam semesta ini menunjukkan kebesaran Allah, qudratullah, kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Apa yang kita lihat itu menunjukkan kekuasaan Allah. Cangang lawan samud, cari di dunia ini ada kan yang sanggup maulah samud? Ada? Adakah? Kan ada kala. Un bingung samud nih pian. Di mana ada gula, di mana kita andaknya hafal. Iya kala. Hafal, mesti kita dustai. Gula itu ditulis tulisnya uyah, tetapnya mahurung. Ya kan? Tetapnya mahurung. Maka bagus benar samud nih bakawan kan. Allah. Jadi ada amalan para jekian nah. Oh, ada baisian paguruan. Seminggu sekali sidin hari Jumat kamarian atau besokan bakarina sin nukar gula saparapat kadang sekilo dihambur sidin di higa rumah desan ngapa guru aku jesidin basadakah lawan samut saben minggu sidin dasar sugih pian ya Allah belum amalakan mang lagi lah nak hendak aja amalan kau pina mau sugih pian bertahan ya Allah jadi pian mendulang karena di pendulangan melacongkan ulun amasnya amin. Ya kalau bilang ulun kawin akan pian pipa bagaya bilah entah wae pipa bagaya sudah aja Habib patah bawa pengantin udah beranak ya bilah barak udah hamil bilah nggih masyaallah pian kabetianan Bib kada bentar iya julah bentar lah bilah bagaya Allah ditakuni ngapa guru pian bersedekah lawan samud nih rumusnya nih. Kenapa nih namanya amalan-amalan para jekian nih? Ini amalan para jekian lah. Nih, jangan meniwas kena. Ulun sudah jam hambur gula aja kenapa kada sugi? Belum tuntong. Ini kan para jekian, ya kah? Belum lagi nah. Sampai sidin ini bilanya bakarina. Waktunya bila sampai waktu itu memberi makani samud walaupun tahu banyak turun dulu sidin. Ukar sekilo seperapat dihambur sidin. Kenapa? Rahasianya ujar sidin. Kalau unda bersedekah lawan manusia sudah manusia tetap beisian dosa ya kah samud berdosa lainnya dosa lah gula sekilo jesidin kuberiakan lawan manusia paling serumahan ya kah tapi kalau gula sekilo desan samud ini berapa sekilo gula berapa guru sekilo berapa kada pernah nukar gula bang nah diberi orang aja izin gula berapa gue sawane nah, sama kada panggulaan juga nih namanya ada mau lamak awak nih kurang gula bian begaya guru berapa sekilo harus mikirin harganya ya kalau ketika sekilo gula tuh dihembur berapa samud nang dapat rezeki ayo maka kalau diteliti pian sebiji gula nih toh kawa samud mengucup desan sebulannya mengucup gula gitu jangan besar pian sebiji gula itu berapa? Ada berasa ya kala nah jesidin banyak yang dapat rezeki dari gula tadi nang kedua samud tadi ketika kita memberi sedekah ini mendoakan lawan kita karena posisi sidin lagi menuntut ilmu posisi sidin lagi mengajarkan Al-Quran sedangkan setiap orang yang talibul ilm itu didoakan oleh seluruh binatang hatal huta fil bahar sampai ikan di lautan apalagi samud dua disidin ya kah dua sudah tuh didoakannya pulangan ulun betakun doa samud mustajab apa kada jawab ini jangan membahas bahasa samud jangan terus membahas bahasa samud dosa kita ulun betakun doa samud mustajab apa kada doa orang nang kada berdosa mustajab apa kada
Makanya hari Asyura disuruh anak yatim. Anak yatim tuh kok anak antunya kada berusaha, makanya doanya mustajab. Ada nang Tuhani kan macam-macam sudah. Di happy ada macam-macam sudah. 3. Nang keempat, samut tadi inya berjamaah. Inya dermawan. Sifat samut tuh kada menguluh surangan. Inya bekiawan. Nah, orang-orang nang tahun menolong, artinya dermawan. Orang-orang nang pemurah, itu adalah sifat kekasihnya Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat, Nabi Sulaiman menghormati semut. Yang kelima, samut salah satu binatang nang haram kita bakar dengan api. Ya kah? Sunan Muria berjalan di tengah hutan, menangis menggaung berjam-jam. Wahai Kanjeng Sunan, kenapa pian menangis? Aku lagi berjalan Jasidin, kada merasana Jasidin. Samut terjejak, samut mati menangis ini berjam-jam. Kita samut disalukut tertawa gelak. Allahu Akbar. Ini diantara amalan banyak. Seminggu sekali aja amalan perjeki. Jadi kita kayak ngapa? Ya kaleh. Dasar sidin rezekinya Masya Allah. Jadi gurunya guru ulun. Sidin ini gurunya guru ulun lah. Masuk ke kamar sidin. Allahu Akbar. Di kamar tuh guru duit diulah tilam. Duit diulah tilam. Nah Jasidin, ini pang aku mau ngkusi desan santri-santriku Jasidin. Jadi orang nang memundok lawan sidin, mengaji lawan sidin, sidin beri makani gratis. Sidin nang mau ngkusi. Kenapa? Ada aja itu di antara amalan sidin, memberi makani binatang. Tuh genal pahalanya. Kenapa? Pian ketika bersedekah lawan samut tuh mengharaplah pujian samut. Kalau kita bersedekah lawan manusia, ini rumusnya pulangan. Bersedekah lawan manusia kita sedekah. Kenapa pas berjalan nang kita sedekah ini muha marangut? Padahal lagi sakit gigi. Ini lagi sakit gigi. Kecewa apa kada? Nitu aja aku beri saben minggu merangut terdapaton dia kok. Nah, itu maulah sedekah nang tadulu tahambur. Maulah batal la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, walaupun takoya surangan, walaupun takoya lawan anak bini. Tapi ketika pian bersedekah lawan binatang, bersedekah lawan samut, pinandu lah pian samut yang mana? Pinandu kah? Kada pinandu. Bin apa? Tapi ketika kita berbuat baik kepada makhluknya Allah, samut tadi kenal lawan kita, tahunya. Masya Allah, tabarakallah. Ini diantara amaliyah. Jadi misalnya lagi di saat kita kada perlu, biarkan aja. Misalnya ada bebesuhan nang ada bebesuh, di situ sekalinya bayi anak bebesuh, samut mahurong, ya kala, ya sudah, tuntungakannya maangkot lo, anyar dibesuhi, amun kawa. Makanya Mbah Tuntung langsung kita berisihi dintaklah jangan mengundang sesuatu masalah. Nah, inya hibak behurung kada dibesuh kata pakai, dibesuh inya matian. Walaupun secara hukum fikih boleh apa kada guru? Boleh kala? Hukum fikih ya kala? Nah, jadi kita cari caranya. Sidin di luar rumah lah, di luar rumah jadinya behurung di luar rumah aja. Pasani, wahai samut, nah ini wilayah ikam, jangan mengganggu ke rumahku, itu aja. Jadinya dipandirinya mengerti aja. Kalau bina hendak bersedekah nang kita, kalau bina hendak ma'amalakan. Nah, kalau bina hendak ma'amalakan. Ya Sayyidi ya Rasulullah. Karena riya itu termasuk daripada perbuatan syirkun. Syirik khafi. Tadi kembali kepada pembahasan penyaksian, musyahadah. Asyhadu an la ilaha illallah, aku bersaksi bahwa tiada Tuhan yang disembah hanya Allah Subhanahu wa taala. Maka di antara penyaksian kita tadi
bahwa ketika kita melihat makhluknya Allah, kita ingat dengan Allah yang menciptakan. Semut itu makhluknya Allah, maka kita ingat akan begitu besarnya kekuasaan Allah. Tidak ada yang mampu maulah semut. Bahkan ulahan-ulahan manusia ini barataan mengambil contoh daripada makhluk-makhluk Allah. Kapal selam mengambil contoh kepada ikan paus, helikopter mengambil contoh kepada kakasior, ya kan? Dan lain-lain. Nah, ini kekuasaan Allah. Lalu kenapa ketika kita melihat makhluk Allah, kita tagana di makhluknya, kita lupa dengan Sang Maha Pencipta? Ini ajaib dan sangat aneh. Dulu kami latihan kayak ini, disuruh guru, jangan ke kitab disidin, langsung disidin makhluk Allah, ciptaan Allah nih kitab. Walaupun prosesnya kan diulah oleh mesin manusia dan lain-lain, itu ujungnya kan Allah juga lah, kepada Allah ujung-ujungnya. Nah, jangan kami mija disidin, berikan kitab mija itu disidin makhluk Allah, walaupun rintitannya kan dari papan, kayu, pohon dan lain-lain, sampainya lawan Allah juga lah. Nah, jangan pulang ke pen makhluk Allah, jangan kejadi seorang makhluk Allah di sini. Ingat akan pulangan di sini nang maulah seorang ingat ini makhluk Allah, ya Allah juga nang memberi ilmunya. Jangan ke awak seorang di sini, ini mulai ujung rambut ujung kaki ampun Allah. Habis kisah di sini. Lalu kan ada lagi kisah seorang hilang tuh dah. Nah, lalu di sini bila sudah asyik diitihi oleh sini makhluk Allah, makhluk Allah, makhluk Allah, makhluk Allah, buang pulangan di sini makhluknya. Nang ada Allah diiringi dengan zikir hati Allah, Allah. Jangan ke kitab Allah. Mafhumnya apa? Makhluk Allah, tapi dibuang makhluknya tadi. Karena sudah paham lah. Kita kan ancak kalau membuang-buang nih. Banyak kata-kata nak rumput tiba nih, banyak nang dibuang tah, ya kah? Artinya nak cabuti rumput nang ada di beneh, ya kah? Nak masaki nasi, ulun betakon nasi kan nang dimasake, bereskah? Hah? Bereskah? Banyak nang dibuang nih tak? Kita kan usah membahas ilmu balaghahnya, ilmu apanya, langsung aja ya kah? Nak basuhi piring, kadang dibasuh bukan hanya piring, cangkir, sinduk terbuat juga, ya kah? Nak tapasi baju, kadang nang ditapas bukan hanya baju, tapi selawar dan lain-lain. Entah kelak. Nah, hilang akan makhluknya jisidin Allah. Lalu latihannya jangan ke hafi Allah, jangan ke surban Allah, jangan ke baju Allah, jangan ke bini Allah, jangan ke langit Allah. Ingat dan nanti jangan ke ngapa nang dicangangi Allah, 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 Allah jisidin. Dilatih di saat kita surangan Allah, Allah, dalam hati aja Allah, Allah, Allah. Lalu jadi sidin kawalah kita berpisah dari makhluknya Allah. Nah, di sini duduk ngarannya zikir, ngarannya dulu. Ini zikir dulu. Allah, Allah, Allah. Lalu man utiya zikra faqad rusima minal wilayah. Orang yang diberikan Allah Ta'ala zikir dalam hatinya, orang tuh rusima, ditandai, diciri minal wilayah, menjadi kekasihnya Allah, daripada wali-walinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika ini sudah masak jadi guru, nah makanya ini perlu guru murabbi ngarannya. Hanya bahari diarahkan sidin. Allah, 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 itihi sidin. Naik pulang di sini. Allah, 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 Allah. Di mana ikan di sidin? Hendak guring Allah, dalam jamban tetap kawa, ya kah? Bahkan ketika keluar jamban, keluar wisi di sidin, berterima kasih lawan Allah Ta'ala. Itihi jisin artinya alhamdulillahilladzi adhaba anil adza wa afani. Astagfirullah bang dulu. Di manakah? Sambil bagawi Allah, Allah, sambil bemasak Allah, Allah, Allah. Iya nang dikajuti oleh nang laki. Oi umanya Allahu Akbar jasidin. Kayak to, dan ini kada dikajuti nang laki. Ai bala, bala di kiau.
musyah kena Israel datang, ai bala aja mati. Hah? Jangan mau lagi marabbuka ai bala. Kayak apa? Bala di kiau-kiau. Untung ai bala aja guru ai. Musyah menyambut ampun lelakian gitu an. Ada kalau manang gitu yang kata. Bukan nang gigiran itu ah. Kasihan pun laki. Maka buat sarundunan. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jangan jadi guru aibala. Sama di sini hati-hati nah. Ditinggal juga. Ada Allah. Ya Allah hai. Kenapa? Merasa kada? Ya Allah hai. Musyah anak mati. Ya Allah hai. Hai-nya itu dicatat terakhirnya. Jangan dibuat hai-hai itu. Astagfirullah hai. Ngapang? Jangan. Tinggal hai-nya itu. Allahu Akbar. Sudah ini masak ditihi oleh guru. Allah. Ini kami beri bertahun-tahun dulu. Mari kita kan Allah. Naik pulangan. Ini kan kisah asyhadu tadi. Ini nang melapasakan syirik. Ayo. Allahu Akbar pian sembahyang. Mun masih pian nang merasa sembahyang, apa kabar? Mun masih kita nang merasa berzikir, apa kabar? Almarhum kayak berapa ingat benar? Kayak apa di sini ikam taubat nak diterima oleh Allah Taala? Mun berhala nang beristighfar di sini. Ayo. Mun masih ikam nang beristighfar di sini. Ikam nang mencungkung saikungan di sini. Ampun ikam kampun Allah di sini. Apa kabar? Mun aku yang pun Allah Ta'ala beristighfar dari dosa nang gana, tapi kita masih syirik khafi jasidin. Kada Allah Ta'ala terima jasidin berhala beristighfar, kamu terimalah jasidin. Ayo lo kayak gapar bari malah jadi pikiran bujur-bujur juga ya kalau karena berhala itu kan mengambil sifat ketuhanan disembah. Nah ketika kita merasa kita nang beristighfar, kita nang sembahyang, kita nang berzikir, kita nang ingat, apakah kita kadang merebut haknya Allah nang Allah qadirun muridun alimun hayyun sami'un basirun mutakallimun. Mbah Pang, kita beristighfar, kita sembahyang, nang dipakai untuk sembahyang, dipakai untuk berzikir, dipakai untuk bergerak berdiam. Ampun siapa? Wanita mangko yang pun kita. Ini muntongko jisidin Allah Ta'ala julung latop ilat bangkak. Ayo jangankan berzikir nagok liur aja tertangis ya kak. Kalau kita mengaku mampu, kalau kita mengaku mampu, maka berataan manusia mampu berataan untuk sembahyang. Begitu banyak orang-orang yang diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala meninggalkan sembahyang. Maka ketika kita kawa berzikir, kita kawa beribadah, itu menunjukkan Allah Ta'ala sayang lawan kita. Jaga kasih sayangnya Allah itu lawan kita, agar kita kawa istiqamah. Fastaqim kama umirta, istiqamahlah engkau ya Muhammad sebagaimana engkau diperintahkan. Sudah di sini Allah. Nah siapa nang sembahyang? Siapa nang menyembahyang akan siapa? Ini dalam ibadah. Bila maksiat stop. Ma asabaka min hasanatin faminallah wa ma asabaka min sayyiatin famin nafsik. Itu Allah nyuruh dah. Jangan kada berem. Ini sama motor kada berem. Berarti ya aku kada sembahyang, Allah Ta'ala juga nang menyuruh. Ngini ngarannya Honda kada berem. Ranjah taros. Orang belok kiri, inya belok kanan. Orang lampu merah, inya taros. Pada lawas tuh. Paham gak kada kah? Ada remnya kelak. Mun motor, sepeda motor, sepeda listrik kada berem apa kabar? Jokong aja berem. Bisa bila jokong kada berem pacol sampong. Iya kada kah? Han, ada batasnya kelak. Artinya ini nang jangan direnjah. Bila tagawi maksiat, akui jar Allah Ta'ala. Bila kita tagawi maksiat, ya sudah istighfar. Nah ketika kita istighfar, ingati nang memberi istighfar ni, nang beri taufik ini Allah Ta'ala, nang maksud ni unda juga. Jangan kita kayak iblis. Ampun maaf, aku tuha, Azazil lebih tuha. Aku alim, Azazil iblis lebih alim dari kita. Aku ahlul ma'rifah, iblis bukan hanya ahlul ma'rifah, bepandir lawan Tuhan iblis. Ibatnya iblis sudah dilaknat oleh Allah, berdoa lawan Allah, diterima kelak.
Rabbi anzirni ila yaumi yub'atsun. Nah, iblis tah apa yang kita banggakan? Kenapa? Iblis tuh merasa sebuting ja, rasanya sebuting ja. Ana khairum minhu. Aku lebih baik daripada Adam. Adam anum. Adam orang hanyar. Adam manusia. Kaina ini Adam dari tanah. Aku terdahulu nih, aku nih merasa aku ana khairum min. Ulun nih merasa lebih mulia daripada pian. Dosa ganal ulun nih. Ya kah? Makanya unah aku mendatangi pian. Ya kada? Ya kada? Yang diberi makan nih. Begaya lah, begaya. Kada kawa, ya kala. Kan? Makanya ulun garing kata tap mengkawa asal dari binum aja, ya kah? Masya Allah, kada kawa. Makanya jer guru ulun ingat benar waktu disuruh mengajar. Kau Jisidin, ikam jakai jangan jadi orang bungul Jisidin. Tapi ikam harus selalu merasa bungul. Jisidin. Pikiran kata-kata sini bujur. Jangan jadi orang bungul. Sidin itu ambil daripada kata-kata guru Sidin. Kata-kata salahnya guru Sidin ini. Kau jangan jadi orang bodoh, tapi kau harus selalu merasa bodoh. Sidin orang negara. Ikam jakai jangan jadi orang bungul, tapi ikam harus merasa bungul Sidin. Kenapa maknanya? Kata orang tasawuf nih. Kita jangan jadi orang jahil, dilarang jahil nih, bahaya. Urusan dunia aja jahil kacau. Orang negara kada biasa ke wisi orang itu kan picik nah berputar, ya kah? Baya keluar pada wisi jutut, salah putar keran, nang di atas mencurat. Kayak apa? Ulun aja nerancak ke wisi macam-macam pian lah. Pas ulun di Samarinda masuk ke wisi, bingung wisi orang nih guru di mana banyu kerannya? Keran desan bebeso tuh di mana banyunya? Makanya tak kami benar mikirakan kayak apa cara bebeso. Di kerannya nih tah sekalinya dibuncu guru ada putarannya. Jadi di luang itu becungol sut, becungol di situ menyamprot. Mencurat inya mun bebilin tuh gelen. Oma tohok mikirakan itu aja, wisi aja toh. Allahu akbar. Anu besintok besorane di luangnya gitu nah becungol diputar set becungol menyamprot benyo. Jadi besintok inya kan bisa benar besintok nih tah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Nah, urusan dunia aja minik bilanya jahil. Maka di sini jangan jadi orang bodoh, tapi kau harus merasa bodoh. Kau harus jadi orang pintar, tapi kau jangan merasa pintar aja sini. Kita harus jadi orang yang pintar dalam agama, jangan merasa pintar. Nah, ini rasa tadi. Bila kita merasa diri ada, diri nang berbuat, diri nang bergerak, diri yang mempunyai sifat, bahkan diri nang baisan wujud, syirik sudah situ. Makanya semakin taat semakin berdosa. Kenapa? Karena dia merebut haknya Allah. Semakin taat dia ria. Nah ini, semakin taat dia ujub. Apa itu ria? Apa itu ujub? Merasa bangga diri, hendak dipuji, hendak minta lihat lawan orang lain. Wa kafa billahi hasiba wa kafa billahi alima. Cukup Allah yang berikan hisab, cukup Allah nang tahu. Kenapa guru jah Allah aja nang tahu? Ampun maaf. Walau kita beribadah, makhluk Allah nang tahu, bukan makhluk Allah nang beri pahala desan kita. Karena Allah yang memberi pahala, Allah yang memberikan balasan, Allah yang memberikan nikmat lawan kita, bukan makhluk. Kenapa kita mengharap pujian makhluk? Karena pujian makhluk itu tak ada gunanya. Walau seandainya seduniaan menghina kita, Allah memuliakan kita, kita tetap akan mulia. Walau seandainya seluruh dunia menghina kita, Allah memuliakan kita, tetap kita akan mulia. Walau seluruh dunia memuji kita, Allah menghina kita, kita akan terhina. Bagaimana Fir'aun sebagai contoh bagi kita? Dulu dia dipuja, dulu dia dijadikan Tuhan. Fir'aun itu disanjung. Tapi sampai sekarang jasadnya Fir'aun Allah nampakkan, kata Allah. Hei makhlukku, lihat, perhatikan bagaimana Fir'aun sekarang. Yang dulunya dipuja-puja, dibangga-banggakan. Sekarang kalau orang melihat jenazah Fir'aun, apa kabar? Adakah lagi yang memuji? Adakah yang lagi ingin mendekati Fir'aun? Kenapa Fir'aun dihinakan? Mengaku Tuhan,
Maka ketika kita mengaku kita nang berbuat, kita nang bergerak, kita nang berkehendak, nang 7 sifatnya, qudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, maka secara otomatis kita jadi Firaun 2024. Bujur kakadakah? Bujur kakadakah? Di mana andaknya Firaun? Ampun maaf, kenapa Abu Jahal hina? Kenapa Abu Lahab hina? Karena Abu Jahal dan Abu Lahab merasa berhak. Aturannya aku nang jadi nabi aja Abu Lahab. Aku tuha, aku sugih. Nah, aku lo, aku jagal, aku bungas. Jangan bangga, tetapi Allah hinakan. Maka kita jangan bangga. Nang mana baisun hidung mancung, jangan bangga, bukan tan lebih mancung. Ya kakak. Nang mana baisun awak putih, itik Japon tuh putih di bawahnya. Ya kakak. Nang mana awak baik, bulu mata baik, itu burung merak jauh lebih baik. Ya kakak. Nang merasa saling tolong menolong, panulungan lawan orang itu samut. Lawan binatang aja kita kalah. Apa yang kita banggakan? Apa yang kita rasakan? Yang kita rasakan, coba lihat. Ketika Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditanya, ya Muhammad man anta, siapa engkau? Inni abduk ya Allah, ulun hamba pian. Kurang di mana Habibuna Muhammad? Wajah sidin, fisik sidin, keringat beliau, apa yang keluar dari tubuh Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mulia menjadi mulia, bahkan sesuatu yang hina umpat mulia. Ampun maaf, nang labihan dari Nabi itu jadi mulia. Ketika Nabi qadha hajat itu mulia, ampun sedin. Darahnya Rasulullah mulia. Tapi ketika bertemu dengan Allah, ketika beliau menyampaikan agamanya Allah, tak sedikit pun Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam merasakan itu milik sidin. Inni abduk. Maka makrifah yang sebenarnya ketika seorang merasakan dirinya sebenar-benar hamba. Apa itu hamba? Orang yang tak berdaya, orang yang merasa tak mempunyai apa-apa. Jar orang bahari kadada kisah, habis kisah. Ini kadampian, kadampian, habis kisah. Nah kayak apa jar guru maandak dalam hati kita ini? Jangan merasa besen apa-apa. Lalu kan bila merasa beisian jasa, nah, merasa beisian tenaga, merasa beisian rupa, merasa beisian harta, merasa beisian tahta, rasa itulah yang menghijab kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka ma'rifah itu menghilangkan rasa diri. Makanya kan ma'rifah itu andaknya dirasa zauqiyah, rasa tadi. Makanya Abu Bakar disebut Rasulullah mayyitin yamshi alal ar, mayit yang berjalan di atas bumi. Apa itu mayit? Mayit karena baisan qudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Maka perhatikan lambang-lambang guru-guru kita. Ada 232 jumlahnya 7. Ada 411 jumlahnya 7. Pun pian pang guru tuh plat tulung kada ingat berapa toh? 7 juga pang itu ya kah? Sifat 7 jar. Makanya ini orang duduk di sifat 7. Jar guru, orang yang sudah duduk di sifat 7 ini sudah lepas daripada syirik. Naik akan lagi jasidin. Allah, Allah, Allah. Lalu jin bergerak berdiam. Nah, bergerak berdiamnya kita ini jisilin jangan lagi kita nang merasa bergerak berdiam. Ketika tangan mengangkat Allahu Akbar, kita diberikan Allah ingat dan nang mengatakan ini Allah nang menggerakkan ini, Allah nang menggerakkan tangan kita. Begitu banyak orang nang baisian tangan tapi tangannya tak bisa mengangkat takbir. Allahu Akbar, telinga mendengar, ingat dengan pendengarannya Allah. Mulut berucap Allahu Akbar, ingat dengan kalamnya Allah. Anallah la ilaha illa ana.
Maka asyhadu, ketika itu dia menyaksikan, di sini duduk musyahadah, Allahu Akbar, dia memperhatikan af'alullah atau fi'lullah, gawian Allah pada dirinya. Maka jar guru itihi diri seorang dulu alam sagir, alam halus, hanya ke alam kabir. Allahu Akbar, dirasa makan je orang bahari, dirasa pakan je orang bahari, dizauqiyahakan Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira. Allah yang maha besar, mulut mengucapkan Allahu Akbar, mulut mengucapkan Allahu Akbar kabira, hati menerjemahkan Allah yang maha besar. Maka kita ini halus, hina, kada kau bang apa-ngapa. Ya Allah, makasih ya Allah, pian memberi ulun taufik hidayah sehingga kau sembahyang ya Allah. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukrata wa asila. Merasakan Allah yang menggerakkan, Allah yang memberikan kalam, Allah yang memberikan segala-galanya lawan kita. Bismillahirrahmanirrahim, dengan menyebut nama Allah yang maha pengasih, maha penyayang. Ingat lawan Allah ini nangkaina bila sudah rasap kada merasa keluar air mata. Ini yang dimaksud oleh Rasulullah, baku fis salah fa illam tabku fabakku. Menangislah engkau ketika salat, maka jikalau engkau tak bisa menangis, maka berusahalah engkau untuk menangis. Iya nangka ini na. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi engkau ya Allah, segala puji bagi Allah. Mustagrikun lillah, alif lam lil istighraq, habis berakan puji-pujian itu hanya milik Allah. Orang memuji aku sebenarnya ingin memuji Allah, karena apa yang dipuji oleh manusia pada diriku itu ampun Allah. Rabbil Alamin, Tuhan sekalian alam. Aku ini milik Allah, aku hambanya Allah. Terima kasih ya Allah, engkau takdirkan hamba sekarang dalam keadaan taat kepada engkau. Begitu banyak hamba-hamba Allah yang diuji dalam kemaksiatan. Ya nang ini sembahyang kada merasa panat, kada merasa gelisah. Kita bina hendak khusyuk, kita nang merasa sembahyang. Tarawih, imam membaca gelai ayat sajus, di negara ini kejadian, imamnya tuan guru, ketua muih habulangan. Bismillahirrahmanirrahim, minum hulona di parak ampihan nah haus deh masin. Nya bila tegang-tegang bebulek pulangan kayak itu, ini bila karas-karas belemah dinto mengkaras harus ngalih betapih bibai. Dinto kala, ini kadang mengopang tegang terus, tegang aja. Bebulek pulangan jadi guru, ngapa? Nabi itu Isra Mi'raj naik turun ya den. Mau pang begana taros bila ya panak gitu orangnya. Bahaya karena turun ya den. Kan memutik hampalam ke atas, mau pang begana di atas taros. Bulek turun ke bawah. Dinta kala, nanya mantu atas bawah. Nah ya kala. Tarawih itu bila kita sembahyang, bila kita merasa kita nang merasa panat, merasa uyuh beribadah, kada ada rindu dalam ibadah. Guru kayak apa aja sekiranya nyaman beribadah, kada kawa kita khusyuk dalam ibadah. Mun kada ada besan ilmu tauhid dan ma'rifah tu kada kawa rumusnya. Paling khusyuknya khusyuk secara zahir aja, kada kawa khusyuk secara batiniyah. Akhirnya sembahyang tarawih, sembahyang witir guru. Witir itu kan rakaat terakhir 3 kalau surahnya. Qul huwallah, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Jam 9 liwat anyar witir. Langgar sebelah jam 8:15 bulikan, sajam tadi dudi guru. Imamnya gelai bacana Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kakanakan dilanggar, dihembin, maka cocok benar di parak langgar tuh ada orang berjual pintu lono mancok. Jadi imam Allahu Akbar witir terakhir memancok bagiannya, memintol dulu sawatna 10 biji sawat. Saking gelanya ini imam. Jadi ada nang madai lawan sidin guru napa bagiannya guru bilanya witir terakhir nang rakaat terakhir tuh guru bagiannya memancok gurun ya kah di sidin pas witir witir kakanak ini mancok. Jadi sidin Bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahadun allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar tahambur pancok. Sujud langsung rokok sanggup sidinnya. Dalam hati baca qul ya ayyuhal kafirun, qul a'udzu birabbil falaq. Ini ngarannya imam beles.
Tiwas di sini. Ya Allah Rahman Rahim. Maka rumus daripada ibadah agar kita bisa merasakan manisnya ibadah, jangan merasa kita nang ibadah. Ini aja gini bau bulik kalau tunggal dikitan. Nah, naik pulangan. Maka hilang di situ, kita hilang. Ini fana fil af'al. Nah, af'al ini, af'al itu tajalli sifat Allah. Tauhidul af'al, tauhidul asma, nama-nama Allah. Nama kita ini diberi oleh Allah Ta'ala. Makanya orang bertasbih, inni sammaituka bima sammakallahu fil azal. Itu nama. Yalah. Nama dalam Islam sesuai anjuran Rasulullah, ahsinu asma'akum wa asma' auladikum. Bagus-bagus maulah nama dan nama-nama anak-anak kalian. Asma'un du'aun, nama-nama itu doa. Maka sunat ketika nama kita kada baik, artinya ubah menjadi nama nang bagus. Betakon lawan guru. Lalu ada ngarannya hitong, mahitong. Kemudian naik ke sifat. Ya, tadi sifat 7 tadi. Sifat. Jangan merasa baisian sifat. Hilangkan sifat diri. Maka di dalam sembahyang, anggota tubuh nang paling tinggi ketika sujud itu sama rata dengan anggota nang paling rendah di dalam diri. Kaki, lintuhut, tangan, hidung dan dahi sama rata di situ. Mafhumnya, kita di hadapan Allah Ta'ala itu sama. Tapi inna akramakum indallahi atqakum. Orang yang paling mulia di antara kalian adalah orang yang paling bertakwa di antara kalian. Apa itu takwa? Imtithalul awamir wa ijtinabun nawah. Menjunjung segala perintah Allah, melaksanakan gawean Allah, menjauhi apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika kita benar-benar menyerahkan diri dan merasakan tidak ada daya dan upaya, la haula wala quwwata illa billah, la tataharraku dharratun illa biidznillah, wa ma ramaita idza ramaita walakinna Allah rama, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Pahamlah kita bahwa kita tidak mempunyai, jangankan baisian gawian, baisian nama haja kadada asma. Jangankan baisian nama, baisian sifat pun kadada. Jangankan baisian sifat, baisian wujud kita kadada. Lalu wujud nang ada ini apa? Ujar ulama guru-guru bahari, wujud kita wujud hambayang. Lalu jer guru rasa pakan nang nyaman hendak guring. Allah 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 Allah, nang ada hanya Allah. Allah Allah, nang maulah aku kawaba ibadah siang hari ini adalah gawian berian Allah Ta'ala. Allah Allah, aku kada baisian perbuatan. Allah Allah, nang berzikir ini Allah jua nang menjulungi taufik hidayah aku kau berzikir. Allah Allah, hilang af'al kita nang ada nih sekarang kita berzikir ini adalah af'alullah. Allah Allah, nang diingat ini ada asmaullah. Allah Allah, ini adalah kenyataan sifat Allah pada diri kita. Allah Allah, ujung-ujungnya az-zakir ainul mazkur, nang maingat lawan nang diingat, inya jua orangnya. Nah, hilanglah kita sampai teguringan. Allah Allah, nang dihilangkan tuh rasa kita, rasa wujud kita nang ada, rasa sifat kita nang ada, rasa nama kita nang ampunnya, rasa gawian kita nang menggawi. Hilangkan nang ampat ini, timbullah inya Allah Allah. Di sini duduknya az-zakir ainul mazkur, nang maingat ialah orang nang diingat juga. Ya kakak. Allah Allah Allah, ini bicara hati. Allah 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 Allah. Hilang ini. Inna lillah, kita milik Allah, wa inna ilaihi raji'un, kepada Allah kita kembali. Kembalikan lawan Allah.
sebelum Allah Ta'ala mengambil ampun kita, bulikakan bedahulu. Apa kabar? Kalau kita membulikakan bedahulu, selesai. Kalau diambil orang berpaksaan, yang sakit. Kalau kita kembalikan kepada Allah, Allah. Disinilah duduknya para ahlul ma'rifah, orang-orang wali-walinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah. Makanya orang la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Kada ada takutan dalam masalah urusan dunia. Aku sudah ditakdirkan oleh Allah, aku menerima keputusan Allah. Apa yang Allah beri, apa yang Allah Ta'ala takdirkan sekarang, itulah yang terbaik buat aku. Allah. Kita datang dari yang baik, maka kita akan kembali kepada yang baik. Allah. Ini nak guring ya. Allah sampai ta guringan, beudu pulangan, walaupun tegati lawan bini. Allah sampai ta bila kita bangun, disitulah kita ditulis beribadah lawan Allah. Naumul alim, tidurnya orang nang alim. Alim di mana? Alimun billah, orang nang alim dengan Allah. Nang kayak tadi, khairun, lebih baik min ibadatil ubbad, daripada ibadah orang ahli ibadah nang tanpa ada ilmu ma'rifah. Asyaddu ala syaitan, ini na syaitan ngalih. Bin apa syaitan aku nak mengganggu? Hah? Wah ini kah syaitan Allah Ta'ala? Ayat Allah. Maka orang ahlul ma'rifah jangankan jauh ke depan, ketika melangkahkan kaki itu kada lupa lawan Allah. Nah di sini nang pian kadang kita bingung ya. Ulun dulu bingung ketika mendengar manakib Syekh Samman. Syekh Samman selalu dalam keadaan zikrullah. Kayak apa? Mun ada ilmunya paham di situ. Mun kada ada ilmunya ya bingung. Kenapa? Penglihatan para wali Allah jadi zikrullah, ucapan walinya Allah jadi zikrullah, geraknya orang ahlul ma'rifah jadi zikrullah. Tangan nih bergerak nih, paham dah? Udah otomatis kelak. Nah, guru jangan ngalihnya aja mengatakan aja Allah, ngalihnya pang aja. Inggi di awalnya aja ngalih, bila sudah tuhuk latihan mujahadah, muraqabah, mujahadah, musaf apa teh? Siyahah. Latihan sudah dilatih, otomatis ingat sorangan. Kayak contoh pian belajar bersepeda motor. Orang nang hanyar belajar behunda, cangang dulunya ke Honda. Ini gas, ini starter, ini lubang kunci, ini risting, ini kalapson, ini impar minyak, ini impar kilometer, ya kalau ini satang kiri kanan. Nah ini nang bahari unda puswan, ini gigi satu sekali, 2, 3, 4, ini sebelah kanan rem, ini tangan kanan rem, tangan kiri kupling, ini lapak ngarannya. Nah ini kanapot, nah itu ngarannya syariat. Cangang dulunya mahapali dulunya. Jalan sebelah kiri, duduk di lapak, jangan duduk di kanapot. Ya kakak dah. Mau duduk di kanapot apa kabar? Hangit waloh. Nah ini syariat. Nah orang nah hanya belajar behunda cangang dulunya. Maitihe dulu ya kala. Itu orang hanya belajar. Dituntun dulu oleh guru di belakang nam menjaga akad. Pinta kala. Tapi bila sudah orang mahir behunda, guru sarwani masih lah. Pak jalan tunggang jalan ya kakak dah. Masih lagi mengatakan lah, masih lagi maitihi lah. Nih kada sudah otomatis lah tak jalan. Kayak itu juga karena orang ingat Allah Ta'ala. Dah tuhuk Allah. Man amila bima alima awrathahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Siapa nang sudah mau mengamalkan dengan apa nang sudahnya tahu, karena Allah julung ilmu laduni. Nah lalu otomatis jalan ma'rifah. Mudahan kita kawa mengamalkan. Dan Allah beri taufik hidayah, mudahan kabul segala hajah, mati beriman husnul khatimah, surga bi ghairi hisab, minta halal min ridha, barilan sahbatin al-Fatihah.